Karino gari amta lako udeda. Sida gari amdi lai. Ai khama yeng. As to matam na thoro khareda. Yorok tini tawusi. Aya da ba gari ra khang dre da tawusi. Au he yorok te. Ta singa sidi am ngala mimi. Man ka hana ngai de mi nga sidi. Hai ta, ai la e. La oi ta ai ngai ba kui ra ba ni. Kem kui ra kita nang lak pa. Yeng umi ta. Noi la ngom phuret a je khong ka wa je. Ai nung ning ba siri mi. Yeng ngo tawai se sta la se ngo. Yam thina. La wai ta de yeng umi. Kai ni ta nang bo mi mamang sida kana law nuk sili mi ri du ikai kini ni. Masa se ubri am ngi mi tai di ya ri mi. Di ba masih ka taw thore se ngo yam pak ti mi. Ya se ta ta kini mi na mu kai nu ngai ki roi ba. As asinu pi je mu dai ram mi ne ta ni re da taw ri se. Sabiang ngang mai khang da ban pi ne se angau bi ma ha angau bi nu pi ne se sono su bi. Sing dai taw. Ai ngon da so de na wai nang ni mo na ma na yeng ga nok san na ri ba karem na ri ba taw ri se. Ai na de masinu pi se ai su college se da tamak pa kuidri na imana masu thoi dong na khang na de. Ma ai he u ba ga sinu pi se na taw ri mai am ta hang ma ta re. Imana bam ta kana nom ta da hoen am ta hang. Ai mi sinu ba se sun dak sale ko mana yuk sale pibam ma se mai ni am nong ni se mai thong asi kan ne se de dress se am nong ni mi as moi de ngai le mi na yam kui ra sa la khang dre ne pajabi ai lai he hai pajabi ai lai ta di ne taw si moi taw ko no ta le ne hello da bai now sim ong ta dra man stok san sok ko phaja dra tum phajiki nu pa ta ki ngaro di am ti no o ta dro nu pa da Yare beta tung nga de he haibi ro numi ikai khini ba kari nu khongdi dai ta bai wen ma su yai ba kai ni bi ma phana dai tra su ko des ne ma la ise kitang na na mong ta na la pa ya dro phibam ma si ma san nung simi sin yeng ja da khangdi ni yare se ta nang na ne mi u ba ko ting nuk na ta taw de yare to kari no moi college na taw ba mo ma taw si bo no pi ma yaw sina su mo mai taw taw ai u ba khuding gi karim na ba ga usit ta ba ga thoi da ba mi mamang da kari ni ngang ngoi khang da mo ma to am da we adagi moi college se da yauri ba nupa ngai sungai atopa sa sa chingai su loin mo mai toi toi to we kari no khang da kari no ngi college se da tamu bono ha du yaure to ri a da nupa ani wari sanara ga le se aside ka changsil laga ai marup sana ba hojal lage mata di sumai sum le ga ai noi tre ai nong ning me ma koi mo ma to do bye Yai ni bo, madu nu pido. Mo mi tong tawi ne. Madu ko sel sir khang di ne. Nang di koi ba gi wari ngak te ni ne. Ha, ne hei lai te ba wari. Nang di koi ba ngau ba lang ba. Asi ne ba. Ko sel lo kai no. Pa ma de. A da lai ba nu pa se. Ai am hai na de ba. Ba si chang na ni kham ba dai tan le ba. Taw le phi mo ma jingo. Ba sa di yeng ja da khang di ni. Yam hai na ki dre ba. Hoi ne ba, ai su yam hai na di ne. Sa la si lo. Siya mo sang ngayakun manak na naman sang ay si. Nasi lo ay so hay na de ba? Lo? Ay ni na hay na de ba? Chala si lo. Eh, kayo mi. Ay na mo manak na sang aga mo na. Ba kayo ko niya nga maga. Chana kasi po. Stan mamyaw eh. Ay kalse. Nungay taba. Sumhele. Mo na uli mo mataw sina. Ay ngonda. Kal nungay taba. Hen na bagi masaam. Sumhele. Kayo nung yay po kolese sida tamlo ba no hay do yaw ri. Khangjar mabdi tamsu tamlom loi ha hana suma khoi college se asumna tarongoni habadi aichu khalau da banina as yam ningam lakti da imada yumda halaga haage college se da tamaro gi tu ogen yam haina dre ta mai pang ngam yaw do chakhra ba nangna yam dungai bani han kha ba ta nangna ne mi ikai roi su khangda ne pangang bi da taw nu ko yam dungai ti Tompoki mafam da ulak liba moong mataw sing adu ururaga tompoki wakal yam na nungay na mayum da mangdo na halaklami. Karino mi sa asina may mamit ngaksang ngam ko makhay non tad na luktaraga mangaga laiba sibu. Kaya daw yawar mo na mabu. Ibungo, na halakla pa raw. Hoy ma, natsahali eh. Karinong yay kulay sa sida tamo mo no yawar ma. Ay like na matok ni ma. Ay hayang day kulay sa laro ma ito eh. Asi dagit wakal am nungay tema. Karigino ichana nungay tribo do imada hayo. Lao chango lao. Ay wakal am nungay tema. Sa laro ay kules like na matuwa ni. Hay ma, karigino minang na
ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯂꯦꯖꯅꯦꯗ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯤꯕ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯟꯗꯅ ꯇꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯂꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯎꯗꯅ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯄꯣꯟꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯀꯩꯗꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯑꯁꯥꯗꯣ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟꯒꯇꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯁꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯃꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅꯅꯦ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯆꯪꯉꯣ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯀꯥꯇꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨꯀꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯅ ꯁꯧꯒꯠꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯀꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯖꯩꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨꯏꯗ ꯑꯩꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦꯅ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯁꯦꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯗꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯦ ꯊꯧꯁꯥꯅ ꯁꯨꯡꯂꯧ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯒꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯥꯔꯝꯍꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯝꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯔꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯇꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯥꯝꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯗꯒꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯟꯁꯦ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯕꯨꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯌꯥꯍꯜꯂꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ
ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯪꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯃꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯝꯆꯥꯁꯦ ꯃꯆꯜ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨꯅꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ 이마기 와이 와타도 너짜 야닝데 아둠나 ngang 보는데 이마 아둠나 떠러버디 쩔나 아둠 hingalak patabo니네 ngang saktana warak watim tawgadaba imana adumna mana ngang salakpada magi apamba aningbada misang jangchinduna imana mating pangsilabudi karaidagi yardage adum nomu nomu hinjalak patabni ima kitang wakhan do khantarung ne ma magi bungo imada ne chana takadaba nate ko imana ne ichara takadabani imada ne chana muk taksilakanu nakoi se nang papung sungai loina khangabani mana nasala se masina mungsidabani aduna ne mana tawu ko dingine nakoi ni yengsin dana pana dana ne kara yengsin ngambi de taw lebani ima loina khangibani kari na mama nasana fa sin ngangi basi chumdro khangdrabadi taklak patabani ne nangna ulliba mong mataw khalliba wakhal ado nacha sina phau yaning de ne mama soirabadi semdok patabani ngang saktana tawgunu na haigada nangna onsin duna mahaki mateng pangsilabadi karaidagi yarani tawgunu mama ai yamna wa yam ngan gano kun magi wakhal do tasengna nacha yam nungai jade imada nacha na takpagi wafam sunate mahakna hai kai mahakna pame ba makai tawhallabadi yarabadi hayeng tungda ma afaba oiroina nacha na sum phongdokpagi wani imagi apamane ima papunggi isani tawri ma kusi tawbiyo aduda nasana nungajada ba hayeng torokada badugi sum haibagi wane ima ichange imagi thokpa dum tawro ibungo sauri bra nangbo saupam su thoi nangi nama se kradi henman mani hai haima anu su tawri mi kali moi bapam da sibo ai chang da changja khrage da lebi hauro